Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo d'anatomie et de physiologie. Je vous accompagne dans la découverte des dysfonctionnements du corps humain. Aujourd'hui, nous allons parler du bruxisme. Pour information, ces vidéos sont des supports de cours chez Edulis Formation. N'hésitez pas à nous contacter si vous souhaitez accéder à la formation complète. Le bruxisme est un phénomène fréquent caractérisé par le serrement ou le grincement involontaire des dents. Il survient le plus souvent pendant le sommeil, mais peut également apparaître en journée sans que la personne s'en rende compte. Bien qu'il soit parfois impressionnant ou gênant, le bruxisme est généralement sans gravité. Comprendre ce mécanisme permet d'en reconnaître les signes, d'en identifier les causes et de mieux en limiter les effets. Le corps humain possède un système nerveux chargé de réguler automatiquement de nombreuses fonctions, y compris l'activité musculaire. Même pendant le sommeil, ce système reste actif et continue d'envoyer des signaux aux muscles. Dans certaines situations, cette régulation devient excessive. Le système nerveux stimule alors les muscles de la mâchoire de manière involontaire, déclenchant le bruxisme. Le bruxisme peut apparaître dans différents contextes. Il est souvent associé au stress, à la fatigue, à une charge mentale importante ou à des émotions intenses. Ces éléments augmentent l'activité nerveuse globale. Le cerveau reste alors en état de vigilance même pendant le repos, ce qui favorise la contraction des muscles masticateurs. Lors d'un épisode de bruxisme, les muscles responsables de la mastication se contractent fortement. Ces contractions peuvent être répétées ou maintenues pendant plusieurs secondes. Cette activation musculaire est automatique et inconsciente. La personne ne contrôle pas ses mouvements, même si elle en ressent les conséquences au réveil. La contraction des muscles entraîne un serrage important des mâchoires. Les dents subissent alors une pression bien supérieure à celle utilisée lors de la mastication normale. Cette pression peut provoquer une usure dentaire progressive sans que la personne en ait conscience. Le bruxisme sollicite également l'articulation temporomandibulaire qui relie la mâchoire au crâne. Cette articulation est conçue pour des mouvements précis et modérés. Lorsqu'elle est soumise à des tensions répétées, elle peut devenir sensible ou douloureuse, notamment au réveil. Le bruxisme peut s'accompagner de différents signes. Certaines personnes ressentent des douleurs à la mâchoire, aux tempes ou à la nuque. Des maux de tête, une sensation de tension faciale ou une fatigue musculaire peuvent également apparaître. Ces symptômes résultent de l'effort musculaire nocturne. L'inconfort causé par le bruxisme peut lui-même entretenir le phénomène. La douleur ou la fatigue augmente le stress, ce qui stimule à nouveau l'activité nerveuse. Un cercle peut alors s'installer entre tension nerveuse, contraction musculaire et symptômes physiques. Malgré son intensité, un épisode de bruxisme ne dure pas indéfiniment. Le système nerveux finit par diminuer son niveau d'activation. Les muscles se relâchent progressivement et l'activité mandibulaire revient à la normale. Le corps retrouve alors son équilibre. Le bruxisme est une réaction involontaire liée à une activation excessive du système nerveux et des muscles de la mâchoire. Il survient souvent en réponse à la fatigue, au stress ou à une tension interne. Bien qu'il puisse être inconfortable, il ne constitue généralement pas un danger. Comprendre ces mécanismes permet de mieux l'identifier, de réduire l'inquiétude et d'adopter des stratégies favorisant le relâchement musculaire. Et voilà, cette séance touche à sa fin. J'espère que vous avez appris des choses intéressantes et que cela vous servira pour la suite. On se retrouve très vite pour explorer un nouveau sujet ensemble.